indi gid kaulag. Amora nga para man mabuhi ang tanan-tanan, ha? Under ECQ, MICO lang, Modified Enhanced Community Quarantine, ha? Kag may istrikto lang nga protokole, nga health protocol, istoryahan ta karon sa atan banwa nga pagpangalagad sa piyak nga bahin baho. Ang gobernador kang probinsya aktibo nagakampanya sa mga konsihal. Sa Antique, ngang buligan gi kuno si Edgar Dinosta ang vice governor. Kay kahapon sa may sisyon kang Sangguniang Bayan kang Libertad Antique, mga kabyanan, nagambal gid si Gobernador Cadiao nga buligan kita na si Dinosta. Instead, kay Nonoy Julius Cesar tahan langit. Ha? Kay ang rason, manog balabag kunos Nonoy ka mga kaprobinsyano nagapamalabag. Now, rigyaran karon mga kabyanan, masulad kung ano ang mga ginpang balabag. Pwede bala kasara-sara ang gobernador hambal kung ano tong mga ginhambal na nga nagabalabag? Ha? Mga kabyanan, kaya nag-react ang iba nga mga konsihal. Kaya iti kung kang mga konsihal, ang anda tanabuligan, amo ang bataon nga tahan langit. No, nga anda PCL President. Istoryahan tayo karon sa atan baro nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo. Ay, ang Miracle Oil, may sangata dyan sa may Bitad to Norte, no? Mga kabinan sa Bitad to Norte, sa may Mexico Store. Na, darwa dyan na sa Bitad to, sa Mexico Store sa norte, kag sa sur amo ang Mendoza Store na ni ex-kapitan na Mexico sa Toto Pio Store gali. Toto Pio Store. Alas 8:19 sa atin banwa nga pagpalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita, no? Sa pihak nga bahin, mga kabyanan, ginakangawaan karon nga base sumulod sa pungsod Pilipinas ang Delta variant kang COVID nga naga-atake karon sa pungsod Indonesia. Kung mismo ka Department of Health hindi marayo banwa nga matabo nga sanda nga patya, hindi marayo nga matabo nga base makasalad ang Delta variant kang COVID rogya sa aton kadya nga pungsod. Kung makasalad ya, are we ready sa mahimo mangin epekto kadya kay rigto sa Indonesia nagakaramaol sandaman mo to. Mga kanti mo ang nagakapiktuan adlaw-adlaw, sobra sa 25,000, kataho kada adlaw, naga out of stock sandar to ka oxygen, getekren kag hindi mabaton iba sa hospital, istoryahan tayo. Amo dyan Indonesia nga naka turok banwara ng iba mo nga mga fully vaccinated na ang iba nga mga health workers and doctors. Pero ti sa gihapon, natapikan gihapon banwa sanda kang virus. Sa piyak nga bahin sa Iluhan tang Sibaste, matapos piragawa kadlaw nga gintago sa publiko ang health status kang mayor kang banwa kang Sibaste,
matapos ka nagpositive sa COVID, waay gitigin pagkuha banwa nga balita nga mo ni positibo ako. The transaction is ongoing yapon. Ha? Iti kung positive ang mayor kag ang vice mayor, kundi ang presumptions ta waay kag hindi sandagin makagto sa opisina, no? Mga kamyanan, dapat may delegation of authority. Nga let's say, ang first SB member pwede mag-mayor, ang second SB member pwede mag-vice mayor. Mga pinalangga at pramati, kag ang atan nga punto is, kung naka-perform ka, let's say, for example, gyapon, kang imo obligasyon, mga kabyanan, paano mo masiguro nga hindi mo matransmit sa iba ang virus na amora karon ang pamangkot. Okay? Ang presumption sabi mga kamyanan, kung positive ka, you are refrain sa pag-imo kung mabagay. Kay manti we are speaking of kagaw. Pwede ra hambalan nga ti. Pwede ito lakos balay. Darat lang tumapapilis. And then balik sa munisipyo. Ang mga papilis kaya paragyan man na kang natawag transmission. Kay man naga-tiner man dyan karabanwang virus sa mga papilis. Ano ka kasigurado nga maubos mo na disinfect, butang-butang, gina-sprayan nyo pa kang, kang ginatawag alcohol or, ano nawag niya? Disinfectant. Tiga, assume lang mo gyapon, ura nyo ginrelinguish inyong obligasyon, nga mga positive ko, hindi ko kobra, itaota sa, under sa law of succession, ang iba nga mga obligasyon dyan sa mga nabilin nga mga SB member, or mapuwin ka kang tawag banwa, nga OIC. Ganay OIC is only up to 3 days. Di ko ng quarantine mo is 14 days. Mga pinangata pramati, you cannot appoint sa sangka opisyal nga mag-act as acting incapacity because under sa law of succession, automatically, banwa mag-successan da. Ang punto nga tiwura ti declaration nga hindi ka mag-opsina, hay wura mo man kanigin ako, regyan sa Sibaste, na nagpositive ka sa COVID. Mga kabayanan, bisa na mo lang dyan, hindi ka pwede makahambal ka tuod sa mga pumuloyo mo dyan, Istoryahan tadya karon sa atin banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kamisyo. Balikan tadya karon ang gin-headline tabag ulang ang yang party sa libertad lang may SB member to nga nagtindag ito iba nga konda todo tamon suporta sa amon presidente sa PCL andat kampanyahan patamon nga hindi pagbuligan si Julio Cesar Tanlangit. Andat piritan tamon kay Dinostano dyan pinirit tayaw. Storyahan ta dyan atang pagpakalagad mga kabyanan. Gay imaw rogya ang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop mga pinalangga nga mga tagpormati na pahamtang dyan sa may barangay Lamputong, Colasi Antique. Dyan makita ang tanan-tanan banwa nga mga bisikleta, mga original nga klasika bisikleta, mga spare parts dyan man mabakal, dyan kamo agto sa Ilas Bike Shop. Gay mauman ang Tabilla Electronics and Repair Shop, tanan nga klasika TV ninyo nga guba,
Rigyan gid ninyo mga kabiyanan mapakit-an sa may Tabillas Auto Repair Shop diin Banwa na pahamtang sa kilid lagid, no? Sa kilid langgid kang Barbasa Co-op rogyan sa Banwa Kabarbasa. Amo man mga kabiyanan gabaton man sanda home service. Si SB Rami ni Cesario may pagulikid man dyan sa Barbasa sana mga pumuloyo. Si SB Papa Mike Pelber Medina katibyaw ha rayo pagayom humran na kag aktibo sa serbisyo publiko. Amo man si SB Bibok Waldin Lim tag-iya ka tibyaw bi kini gabliga tinapay halin ka una hasta kadya sa Borosogid kag bukas man ang Tibyaw Construction and Supply ragyan sa Banwa kang Tibyaw. Kung gusto nyo magbakal materialis sa konstruksyon ragyan kamo Banwa bakal sa Tibyaw Construction and Supply. Sa piyak na bahin mga kamyanan kay mauman sa atan kadya nga pag pangalagad ang diyang omni ragya sa kulasi ang omni na napahamtang kung magbakal ka mo materialis sa konstruksyon na barato sa omni kamo Banwa agto, okay? Sa omni kamo agto ragya sa kulasi. RL Cycle Parts kung spare parts naman ka motor ang inyo nga kinahanglan may kalidad kag mga original diyan sa daan nga Bulangan na kuna sa Sentro Sur kamo agto. Kag kung pinta naman ang inyong kinahanglan diyan kamo agto sa Julius Paint Trading rake nga nami nga pinta ang mabakal nyo kag ang tahom pagid kay mabuhol ni Migo Julius kung ano Banwa nga klase ka kolor ang inyo kadya nga pinta sa inyo nga balay. Alas 8:29 sa atad baro kapag paragad sa palatuntunan ng sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Kahapon mga biyanan dito sa Banwa ka Libertad. May sesyon ang mga SP member to nagtipon sa sangka sesyon kag iba pagiging maprograma rito nagtipon-tipon sanda. Rikto si A.A. Ligarda, rikto si Gobernador Cadyao, rikto si Ed Dinosta. Si Vice Governor Ed Dinosta. Now, sa pagtipon-tipon nga to, may tagtaganay pag ni kuno ka kwarta to. Naghambal ang gobernador nga buligan kuno gid si Edgar Dinosta para vice gobernador. Tisanglit ang mga SB members kamaan man dyan nga madlagan man vice gobernador. Ang diyang anda presidente nga si Nonoy Julius Cesar Tanlangit may sangka SB member nagtindag. Ma'am po ni support kami sa kay Nonoy Julius Cesar Tanlangit nga amon presidente sa PCL. Ti ano mo o naman natibulikan nyo man kung mga ayo kit bulik pero na may ginsugpon mga kabyanan may ginsugpon ang gobernadora nga na hindi nyo lang pagbuligan kayra oppositionist nagapamalabag mga kabyanan kung magkuon timo nga nagapamalabag wara ikaw ti ibargin na himo kundi gusto mo lang magbalabag daw obstructionist kabla na pero pwede kakapamalabag kung pamalabag ora lang garing ginanda gina-explain kung ano klase pag-opos or pamalabag kung mahigin balabag ora nagkonforme nanda si Nonoy Julius mga pinalangga nga mga tagparamati amorang hambal ni gobernador si Nonoy Julius is a kind of SP member
nga naga pamalabag. Ginatagmakan gid ni gobernador si Dinusta nga bulikan gid. No? Apang ang iba, ang mga SB members, ang hindi gid magkonforme, mga kabyanan. Now, ang kampo ni ni SP member PCL President Nono Julio Cesar Tanlangit, nagpaputya kaya nga aga kay gintawgan. Anong tabo to sa libertad to? Grabe ang kampanya na ito kag ang anay blang klase kampanya na ira banwa. No? Now, ang kampo ni Nonoy Julio Cesar Tanlangit, ni PCL President, amo diyang presidente kag tanang konsihal, Santiki kag tana pa ni presidente kag bilog nga konsihal sa bilog nga Region 6. Naka-challenge kay ginapagwa kang kampo ni Nonoy Julio sa Tanlangit. Si Gobernador Kadyaw nga tamaan kuno kabutigan. Now, kung tuod nga nagapamalabag si Julius Cesar Tanlangit, ano nga resolusyon na amor challenge na? Ano nga lihok ang ginhimo na nga makita nga namalabag tana bisan wara it mga rason, no? Hay kun ikaw tanabanwa manog balabag at dipindi kung kisa ko gahimo tabay kapag upos sa sagabagay, dipindi ra sa issue mo. Kung kita mo para kanimo nga sayod ya hindi ti mo magbuto. Kung kita mo nami ti ura man ti rason nga hindi ka magbuto. Kung nami di tapos wala ka nagbuto, mga kabyananti, na permanente boto mo, kita mo pa nga namin sa programa, gusto mo lang mag-upos, rata na manog balabag di ka okran, hindi ka kakita kamayad. Yang pamangkot na karon, ay ti simpre, tanan nga kagawa sa atin, dapat mangin responsablita mo. Kung gusto probahan kuno ka gobernador, nga si Julio Cesar Tanlangit manok balabag, ano ang ginhimo na sarasaraha nga ginbalabag na sa administrasyon mo. Kung kita na nga mayad, gabalabag ta nagyapon. Amo ng challenge na. Kay gindescribe rin karong kang kampo ni Nono Julius ang bataan nga board member nga butigan ko ng gobernador sa pagimo-imo istorya. Ha? Kunurati mo ka panagkansan, mapati ka lang. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Oh. Ha? Ano kuno mga kabyanan ang ginbalabag na kung kapamati kuno ang kampo ni Kadyaw na ginpagi just programat hambala kuno kung ano ginbalabag ni Julius sa Cesar Tanlangit sarasarahagid taragid lang nga ginhambal na nga wara tana nagsugot na nga almost kama board members nagsugot. Ang diyang ma-acquire ang probinsya kang lupa nga 200 milyones pesos ibakal ka lupa rigyan sa supa agad ipatindag kang bag-o nga Kapitolyo. Amo man lang diyang ginupuniran ni Julius Cesar Tanlangit. Anong rason na? No? Koon ni Nonoy Julius hindi takon magkonforme kay pandemic sa tulad. Ha? Bangod pandemic sa tulad, mga kabyanan, rako ang pwede kinahanglan kang kwartata, rako ang nag-hospital, ginapabayaan talang, rako baraklon sa hospital, mga kabyanan, hindi tagani karon matao pa ang mga benefits kang atin mga frontliners, ang mga sweldo nanda ka delay himining kung nag-upuner man si Julio Cesar Tanlangit para kana balido ang ana rason nga ang pag-purchase kang ospital o
or kang lupa agad patindagan kang ospital, hindi nagakabagay sa kadyang panahon kang pandemya. Sinogid lang kuno kato nag-uponer ang SK Provincial Federation nga si Kanha, no, si Mark Kanha, si Vincent Pixio, no, si board member Vincent Pixio, kag Amos Nonoy Julius Cesar Tanlangit. The rest of the SP members, ragya sa may antike, nagburoto mga pinalangga ng matagparamati. Meaning para tada kananda, importante ang pagbakal kalupa, rigyan sa sopa himuon kapitolyo. Ti kang ang sabat na nagkakampon no Julius, ti. Beken reman manrat problema kung amo tanarang anda desisyon kay ti siyempre parak nanda man anda man beken rat importante garing sinos anda nga maghindi ay kung maghindi boto mo basi consider di kaw beken karon ti kalyado. Mga pilangga katang paramati. Ang punto nga ti para lang ma-maintain nimo kadyad banwa na sa kadyang mga hugada, kadyang matinion nga may kalyado ka o kag hindi magsunggol kalyado mo. Kapin pa ang gobernador, let's say for example kataok nimo kang mga ayuda dyan sa Jetmatic pumps, bisan daw hindi matalan banwa kang imo kabubuton, bisan man an mo nga hindi makabulig just public service, sundon mo gid lang ran mga kabyanan. Ti sinunoy Julius hindi na magsunod na mga kabyanan. Amo man lang ra ang nakita nanda na nga reason andot wara na nagkonforme sa resolution nga to na nga ginaalaw ang pagbakal kang lupa sa may sopa himuon kag patindagan kang tenga kabilyon ka pisos nga kapitolyo kang probinsya. Na amore mga kabyanan ti riabala bastante ron nga lihok nga rason agad hambalon nga si Julius nagapamalabag mga kabyanan bastante balarang rason agad hambalon nga si Julius nagapamalabag kay saan na pagkamaan, no? Amo man lang to ang rason, sara nga hindi tana, wara tana nagkumpormi nga mabakal kalupa kay raka kinanglanan sa mga ospital. Sa tutuod lang, kunura lang mahadlok ang diyang mga taho, mga gaobra dyan sa Kulasi District Hospital, ay under sa probinsya, Bisantos Pandan, gareklamos na dyan, kakakulangan tanan grako kita mo sanda nagagwa nga frontliner sa reklamo ka pumuluyo kon hospital sinutla taho orang reklamo kon maglanding diyan sa Kulasi District Hospital nga anong klase hospital yan bisan bulong ura kulang-kulang aparatos wara plus panugangan kang mga nagaubra diyan nga daw ura tigana magubra tiyang rason man ura man sanda ti may incentive si jadi badan gani karaban wow ramas wilduan di ba? Ura ka niya karaiba maswildui. Garing ang mga borders. Garing taamad lang magreklamo. Kahit kung magreklamo, tistingin nyo bireklamo nga under ka sa probinsya. Reklamo kami ang against kay Gobtlad. Pero kanta kung diin ka pukot.
mamanaan mo banwa kung ginatawaan prioridad. Ang health services ka Antique, mga kabiyanan, hay makita mo the way kung paano mag-operate ang sangka district hospital. Kung hindi lang karon magreklamo, kung hindi lang karon wala lang karon nagakahadlok, ang diyang mga empleyado dyan sa may sa may district hospital kang kulase, sus, nakaraka problema dyan, banwa nga daw ginapabayaan kang probinsya. Tikon ko nakakwarta ka probinsya kung tutukan lagi health services. Sobra ka nakakwarta. Kung bang okay lang istoryahan ng gobernador, amo to itulod na sanggonyan panlawigan. Haiti, pwede man lang mangali himo rubber stamp kang gobernador banwa ang sanga, sorry sa word, rubber stamp ang majority. Nga kung on na blang board members, Noel Alames, Locso, Locsos Noel Alames, Carmila di Mamay, Locsos Carmila di Mamay, si Irol Santillan, tanan, galidokso lamang, bisan sa mga board members, sino dyan ang pwede mag-oponer that you will go against the decision kang local chief executive kang probinsya. No? Ang konta nga ni kato kapiral ka bisis, kung tawaan ng approval radyang bastante nga kinanglanan ka mga hospitals, ang sanggo niya palawagan anytime pwede ka approve kang big amount of money, para lang maprioridad, mapamakal ang mga kulang-kulang nga makinanglanan ka mga hospitals na garing hindi matabo. Kay ti, ang nagaplastar kung paano, ang prioridad, among executive. No? Kung magtingab ang diyang darwa, interest bek gobernador. Kaya ang sanggon yan panlawigan ka dyan, hambalan talagit, rubber stamp. Rubber stamp. Kung bala, stamping pad. No? Ang rang kuon mo bala nga malukso sa hubag, mas-suicide manoy mo. Ura kakmaan kung sa paglukso mo, ano ginluksuhan mo bala. No? Tira ka problema. Galing kung sino dyan karong gaobra sa ospital, galayang tanan-tanan talinga na ka buyayaw ka taho, adlaw-adlaw, babatian na reklamok tao, ano klase ospital, baho, wara ti panggapang limpyo, wara ti barakal kang muriatic acid, anong ospital, wara ti bolong, anong ospital, ay magabakal lang ka miracle oil no gayan pa. Tiga reflect mga kabiyanan, makita ang sa reklamo ka tao, makita ang problema. Ay ang tao hindi magreklamo kung wala it problema. Ang punto tano, nga health services labing una mas kinanglanan sa Antique. Hindi ang pagpatindag kang Kapitolyo, mga pinalangga nga matag paramati, rigyan man mismo sa banwa kang San Jose. Mga kabiyanan? Huwag pa man natin nakita kagirinatak tao to sa Manyo Kapitol? Huwag pa man nag-declare banwa ang mga expert natin nga mga engineer ay dalinugan, let's say for example, galitek ang Kapitolyo to, not safe na for occupancy. Why? Gatod lang hindi amak. Uratakmaan kung anong klase gatod yung mga kabiyanan nga may Kapitolyo, mapatindag pikaw bag-o. Mga pinalangga nga matag paramati. Ang punto tanga kung nga buhi, tao nahon tabla prayo tauan priority ang mas kinanglanan tabla.
Ti, o kamo, butang ko be. Nako, puner, sunod Julius sa tong pag-purchase ka 200 million worth of lote nga patindagan kang kapitol. Berkan rasunable para kaninyo be. Sige be, kamu magkuton ko. Para kaninyo. Para bala kaninyo. Nagakaangay balangay hindi tato pagastuhon ng 200 milyones para bakalupa. Rather than mas nami bala kaninyo nga gastuhon ta para nga itaw-an priority ang health services natin rin sa Antique much more sa time tulad kang pandemya. Nagkuon pagani ka to sigog nga agad hindi ta pwede kasarig sa national government para abansi taten sa vaccination program ta. Hahay kasarig mo lang tulad sa national. Bastante kwartata. Mabakal kita kakaulingan taga baksin tidin. Itong kuon mo. Ha? Hindi mo ni masolbar. Ang problema, kang COVID yang nga 10 yot, mga 400 dya, hindi mo gani masolbar dya sa Antique. Ha? Naglabot na lamang gani kato ka 200. Ang COVID problem kag patients daw kon victims sa Antique dya. Kung ura mga local government unit, sarig talang sa provincial health office kag kanimo, ura giti. Iku ala ng tanga probinsya. Tapos ang sakit, ang tao nga na desisyon nga hindi magkonforme kang imo gusto, magbakal ka lupa, hambalan mo pa kabinutig mga SB members to sa may libertad, nga kuno nag-oponer. Di kundi ang imuon gusto matabo ni Gobi moon ni Julius Tanlangit, mangin parihas sa iba nga board members nga masunod sa gusto ni Gob. Para nga hindi matawag nga nagapamalabag. Kung ako magladbi ka pongko board member, I will do the same. No matter what. Kung kalyado kita, bisan maperde ko, I will stand for my principle na mas unahan ko ang priority kang Antiqueño sang sa maghinadak nga puro serbisyo, huwag man tepa. Kaya adlaw makita mo reklamo tao bisan sa serbisyo ng ospital. Ha? Pilitan mo tao nga magbuli kay dinusta nga ginasuka at lad bangad sa kuon nga righteous leadership. Tamaan kuno kabutigon. See? Kanya kamaan ng mga tikinyos ka ugali ni dinusta. Nga asda san ulang papati nanda kita nga may matarang nga klase pinang gobyerno. Ha? Makabiyanan? O, jay, nangako si Gob ang tong mga nakaramatay sa kulasi ito, mga kabiyanan nga antigen test lang to, tawaan na kunok bulig. Ang nag-interview si partner Johnny Diaz ay tiga report tatos lilo. Tidin ra ng bulig mo to. Ha? Ano ay? Makaagto ka sa norte nga bayan ka probinsya kang Antique, dayon mo taruti. Ura kag nigagto sa mga barabarangay diyan nga kauna ginasalad mo. Nawili ti mo kauli rigto sa San Jose mo. Kag tapos imuon mo ng kapital kulasi diyan nga mga kasimanwa mo. Actually kung bakan si Joji lumugdang ka malumugdang diyan ka asikaso tanang nga mayor nyo ka problema ka kulasi, hindi mo batyagan may obligasyon gobernador jas kulasi. Kag sa norte ay ti permi ko na sugalaw ng sarakyan. Ha? Kung magpasor ko sugalaw ko sa pandan sa Barbasa sugalaw mo slawaan igo pagbalik ko ay ti daw sa tanga-tanga kami ka porsyon kan Antique nagsinugulaway ay ti oras mo lang takon tos blison amo man ana pagbalik sayo doon
nagsindot Las Norte kag mag-uli. Ha? Amo ra mga kabyanan. Tiyang pinato nga, kuna taw, anak bulig na nga Malacanang to nga, napatay to, nga ginlubang to nga bagkamat COVID to. Ha? Ang koon na to nga tawaan bulig taga Aguilas Sebastito, tinatawaan nyo bulig to. Kung makatubang gani kamustaho, puro pangako, obra nyo. Ora nyo ginatuman. Tapos, buligan yung niyang tao dyan na pasalad sa gobyerno. Ha? Salad sa scholarship. Kung kinanglan magsunod din ninyo, kay kung hindi, mahadlakan dapat din ninyo ay base kakasan. Amor mga scholars lad. Buta na kang kahadlak. Na hindi maghimo kang anuman nga mga activities kay base kung makakas ka scholarship mo. Resign ka na nam kak mo tikahoy kan. Ha? Tamo dang challenge karon. Kang kampo kang PCL president. Kag grupo ka makonsyal santike. Ha? Kunura ikaw gabutig, no? Hambala kung ano sarasaraha kung diin pirak bilo galing kato ano date na malabag ang PCL president kang imo programa. Ha? Kay ang nadamdaman ko no kang kampo ko ni PCL president man lang Julius Tanlangit Nono Julius nga na malabag tana sa plano mo nga magpatindag kang bag-o nga Kapitolyo unahan baka lupa sa supa. Mati ko to ginbulaan nyo nga ni kakomisyon ko no to nga tag-iyak lupa. Kamo dyan sa kulase, kabatyag kamo, mga pumuluyo. Ha? Kaserbisyo ni Gobged. Dito ta na sa Lucera ga uli. Ginahimo na lang kapital ang kulasi diya kuno nga mabulig ka na kada eleksyon. Ha? Makabiyanan, pagkatapos ka eleksyon, kapiran nyo tanak bises ka na naog ka ninyo, kag nagkamusta. Ha? Actually, ang mga kasrimbam lang ka na mo ang pirmi na ginagtunan. Kamong ordinaryo, muyura man. Ha? Mga pinalanggata bromati. Oh. Jayo. May opisina man dyan sa klase. Tura ko kumaan kung ano ginapangsyon na. Ha? Oras sa atin kapag palagad. Actually, raka anang tinaho, kay raka ginapaswelduhan mong charge sa probinsya. Sa kita tag-istorya mo amor, bisa sinoob lang gobernador, mimo naman ran. Ha? Ibaguro kung imuhon daran, basi hindi mo pa makita ang ginaportikahan. Ha? Ay, Miguayro, kagawad! Kagawad, Airo Torino, good morning boss. Gwapo ba? Mo tanarak gawad. Musta dyan ang barangay Binavista? Ha. Kagawad, Airo Torino. Ha. Migo ko dyan kawad. Kay kagawad Antonio dyan sa may barangay Osorio. Ay parinte Bernel Kasarin dyan kag sa kay misis na sa barangay Batbatan. Oy, musta ni Kusyok pinakas? Ngaymaw si SB July di Makotak, mga kabiyanan, bisano oras uguon mo dyan sa kampyon sa serbisyo publiko. Amo man si SB Mami Pilar, ano sila? Si SB Mami Pilar, ba o ga mama, ipirmi. Si SB Mami Pilar, oh, malagaw-lagaw lang ko dyan SB Mami Pilar. Oh, tanda sa mag-imordinansa. Kag sa si SB Boy, alarkon. Ha? Mabinugnohon, kag mabinuligan. Kag, oy, kay kagawad yun na baryo dyan sa barangay San Francisco Sur. Good afternoon. Good morning, Noy. Ha?
Kag kay ex-kapitan magsipok yan sa may Mexico, sa may Bitadta Norte. Gindilibiran, kurtana dyan kami Miracle Oil. Mga kabiyanan. Kag kay Kapitan Jimmy, sumugat dyan sa may kapitan. Puta nga, kunay karon kay mo dyan nga baboy. Yan mas kapitan niya magpurpungko. Kami kaya istorya kami, mayad natin kaming, lat-latan, plus prakadlaw, kapitan. Mga pinalangga, mga tagpramati, kag kay kapitan gali sa kundis. Wow! Sa kay kapitan, sa kundis, kulasi, ang pamati, di permi, sa aton man banwa, nga pag, pangalagad, kay kapitan, pastor dyan, pastor pa dyan, dyan sa Osorio, Kulasi, good morning. Oras sa pagpalagad alas 5 or alas 8:57. Gaymaw sa ating pagpangalagad ang Grand Bakiro. Amo dyan mangin sentro sa pilakadlaw kang turismo rogya sa Kulasi, no? Na ang Grand Bakiro kag si former SB member and now municipal administrator Conrado Maayo naga-kuon sigiran tang serbisyo publiko. Si Kapitan Victor Sorilla kang Sentro Norte Kulasi gimaw sa pagpangalagad tagid. Si Kapitan Victor Sorilla tandes nga kapitan oy. Oy, Edgar Dinosta, Vice Gobernador. Nakarako to ka pumuluyo ni Kapitan Victor Sorilla ga reklamo ang pinangako mukno to. Na halungan tagid ko ni Kapitan Victor Sorilla nga hindi na magblatian na may mama ng Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule amo diyang kapsula ginagamit ko gataas inyo resistensya kag nami inyo immune system mga pinalangga nga matagpramati ang tanang sobras lawas kina panaog kay toxic re ang tanang ako lang lawas nga vitamins and minerals kinadugangan agad hindi kita magblatian. Ang tuktok Kulasi blano double O diyan sa may Malacanang nagpadara taken to kang Jollibee sa San Jose, no? Tatlo to ka order Jollibee karon sa hapon to maabot, no? Nami gali no kung magpadarati mo kung ano pagkaan mo to sa San Jose, padara mo lang diyan sa Malacanang sa tuktok double O Kulasi na diyan ta ka nagpadara ka Jollibee no karon sa hapon may kanang ta kan Jollibee dan. Sige. Sa Gano pamilya dyan, good morning. No, gaymaw sa atin ng pagpangalagad. Hoy, kita Alexis sa Aloro dyan. Good morning dyan sa Barangay Buhi. Dyan may Miracle Oils na nga bligya. Kita mo gilang. Ay, Sergeant Domingo sa Tigis dyan sa may Bakal. No? Kag kay Mrs. Kiyos Lapas. Gaymaw man sa pagpangalagad si Bobong Robert Espartero masunod nga mayor, kang Banwa kang Lawaan kag si Paul Amido masunod nga SB member. Kita mo gid lang. Oras sa pagpalagad alas 9 in punto. Kaya mo lang diyang challenge. Challenge kang kampo ka PCL president sa kampo ni Gob, no? Isara-sarahan mo gid kuno kung ano mga ginpamalabag ni Nonoy Julius dyan sa may Sangguniang Panlalawigan, no? Para nga hindi man lang magmukhang nagabutig kita na magmukhang butigan kita bla, no? Nagay mo imo budlay sakit butig tod man kadyanoy aken ginalikawan ko gitlad ang magbutig kun haros palanggit tamad ko mabuwi puro binutig. No? Man mo kung nahilig ka kunos binutig, hasta san o butigan ka lang nga butigan kay manti ang Holy Spirit, urar ka diktak ni mo mong hindi magbinutig kisabay ka second thoughts ta, ano man imuon ko dya. Once ka malagyor ka lang Holy Spirit sa sangkataho, amo gali ko nang sa tao, sige binutig na nga bunutig na, urar git Holy Spirit nga bilin. Amo ra ang teaching sa Biblia, nga kung ang tao kay mo or kasala, wala aran dati whisper of Holy Spirit ka na.
Aga, ginatulod nila tanan mag-imo or lang kasayod. Banget ang whisper of Holy Spirit kay magpinsar pikaw kung imo mo kun hindi, uay na. Kay man ang tao gali nga ginawalian kang Holy Spirit hindi na worthy. Amora likawan tagid magbinutig. Mga pinalanggata pramatik kag magimo-imo istorya kay kada. Ha? Mga bianan makan timo kunhon timo nga. Ang sa kataho manog balabag. Masambilog lang tana nagpamalabag to. Bangad nga hindi na magustuhan magbakal kang lupa nga 200 milyones. Patindagan ka kapitol kay mas raka priority. Diyan nagrenuwar matix yo. Na amon sa hospital ora mitfildo. Jaim ura ra mit supply diyan nga bulong sa mo yung hospital. Kita mo. Ha, tahor kambal. Agto blak mo sa mo hospital diyan kung sang ano diyan ang gidalibre da. Ha? Oh, wire ta banwati panahon. Sa atin kapag sa inyo nga pagpamati kay mao ang tumandak marketing kung gusto nyo banwa magbakal mga machineries. Ha, diyan kamo agto generators tanang nga gamit sa pangumakang pangisda sa tumandak marketing sa Sentro Norte. Ang labang ni partner Noe sa Pizza 21 no, alas 8 sa aga sa Aglipay Church ang misa. May mama ng Jemarty Balslitson manok, no? Kay mo diyan kang bangko nga siminto kag lamisa nga siminto abay ang litson manok barbecue kag limpo diyan sa Punta Tulay kag amuman ang Melsan Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Stronghold Insurance Company kula si branch kung magpa-insure kamok balay nyo diyan kamok balay nyo katanan-tanan nga kung balay nyo kung negosyo nyo kung ano ipa-insure nyo agto ni silang susan tamba. Gimat Auto Repair Shop kung magpa-repair ka mo sa rakyan nyo raka guba agto ni si Mat Ongon dyan sa may Sentro Norte pagtos Barangay San Juan na ha wire ta panahon sa ating pagpalagad si Bubilim nagakuon kung magpa-deliver kung baras ang tunis dadang dyan sa paradahan kang series kang ang Nails Construction Supply sa Barangay Biri tanan nga klase baras no mix sand, fine sand, 3/4 GI, gravel, boulders ang proprietor si Niel Dakila. Wayatat nahon sa ating pagpangalagad. Ako jaban wa si Roming Antonio nagapasalamat gid sa inyong pagpamati miyad gingaga. Antike. Gusto mo bala ang madasig magbahir kag magpugay